Selamat pagi Hari Minggu ngagai semua bala kitai ke sehari tu. Sehari tu iya nya 15 hari bulan tiga 2020, minggu ketiga musin Lent. Nyadi tu meh keterubah kitai ngaduka live streaming ba gerija kitai. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, awakka kitai bela nyediaka ati enggau runding kitai ngagai Tuhan Allah Taala kitai ke jam timpuh tu. Aram kitai nyediaka diri empu enggau sampi. Puji meh Tuhan, O kita semua bansa, puji meh Iya semua kita mensia. Laban pengindu Iya ke kitai endang besai sereta meruan belama iya, lalu penetap ati Tuhan endang meruan belama iya. Puji Tuhan. Amin. Sertai kitai nyebut sampi ngaku diri bepenyalah, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan. Sampal peneka mensia ambis ditemu Tuhan. Kami enda tau belalai di mua Tuhan, tuchi meh ulih ajar Nuan. Peragam ati kami, ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengambis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Aram kitai diau jenuh ke jam timpuh tu. Tang ba orang ke dikangau Allah Taala, orang Judah enggau orang bansa bukai, Kristus nya kuasa enggau penemu-dalam Allah Taala. Diambi ari satu Korin bagi satu ayat 24. Sertai kitai nyebut sampi Kiraja Tuhan Jesus. Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka dalam serega. Beri kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke besalah enggau kami. Anang ngemai kami gai penguji, tang ngelepas kami ari penyai, laban Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Bala menyadi dalam Jesus Kristus sertai kitai nyebut nya jaku pengarap rasul, Aku arap ka Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diada ke Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontus Pilatus, iya diregang, lalu parai, lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega, lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ai nyin deka datai baru ka ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Nyadi ke sehari tu ke pagi tu kitai deka ninga ke bacha Bup Kudus iya nya diambi ari Injil John, Injil John bagi tiga ayat 22 datai ke 36. Injil John bagi tiga ayat 22 datai ke 36. Beketu munyi iya. Jesus enggau John Pemaptisa. Udah bekau nya Jesus enggau sida murid iya bejalai ngagai menua pesisir di menua Judea. Lalu iya diau lama mimit dia enggau sida lalu maptisa orang. John mega maptisa orang di Anon semak Salim, laban menua nya mayuh ai. Orang lalu majak datai lalu dibaptisa. Lebuh maya nya John apin ditutup dalam rumah jil. Nyadi sekali bala murid John bekelikuh enggau siku orang Judah pasal adat nuchi diri. Sida datai ngagai John lalu bejaku ngagai iya, Pengajar, iya ke bisi enggau nuan di seberai Sungai Jordan ke dikenang nuan bisi ditu mapisa orang. Lalu semua orang bela datai ngagai iya. Disaut John, Nadai orang ulih nerima utai enti Allah Taala enda meri utai nya. Kita empu nyadika saksi aku lebuh aku nyebut, Aku ukai Kristus, tang aku udah diasuh datai dulu ari iya. Lelaki ke ditikah nya meh orang ke bempu bini. Pangan lelaki ke ditikah ke bediri semak iya lalu ninga iya, gaga ati ninga munyi nyawa iya. Nya kebuah ati aku pemadu gaga. Iya enda tau enda nyadi besai, tang aku nyadi mit. Iya ke datai ari serega bekuasa atas semua. Iya ke datai ari dunya endang enggi dunya. Lalu iya bejaku ke pasal utai dunya. Iya ke datai ari serega bekuasa atas semua. Iya besaksika utai ti udah dipeda enggau didinga iya, tang nadai orang nerima saksi iya. Barang sapa nerima saksi iya, nunjukka Allah Taala endang bendar. Iya ke dikirum Allah Taala nyebut jaku Allah Taala, laban Allah Taala udah meri iya Roh Kudus enggau penuh. Apai rinduka Anak lalu udah nyerahka semua utai ngagai jari Iya. Ayat ke penudi, Barang sapa arapka Anak, bulih pengidup ti meruan belama iya. Barang sapa enda ngasika Anak, nadai bulih pengidup, tang deka natka pengeringat Allah Taala. Tu munyi jaku Tuhan, awakka Tuhan merekatka tiap iku kitai. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, sebedau kitai deka ningaka jaku Utai ke deka kunsi aku ke pagi tu, aram kitai semua besampi. Puji ke Nuan Tuhan Allah Taala Apai, Allah Taala Anak, Allah Taala Roh Kudus. Nuan ke bekuasa ba pengidup tiap iku kami mensia ke arap ke Nuan. Ke pagi tu kami deka ninga mending ke jaku Nuan Tuhan. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan Menuh tiap iku kami. Dalam pengidup kami, dalam runding kami, awakka pikir runding kami dibuka Nuan Tuhan, awakka kami ulih nerima jaku Nuan. Awak Nuan mega bejaku enggau aku ba utai ke disebut, ba utai ke dipansut aku, ukai ari peneka aku Tuhan, tang anang peneka ari Nuan Allah Taala siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus kitai besampi. Amin. Nyadi ke sehari tu kitai tadi udah ninga iya nya bacha ari Injil John bagi tiga ayat 22 datai ke 36. Ke sehari tu kitai meda iya nya pejalai Jesus enggau bala murid iya ngagai menua pesisir di menua Judea lalu sida diau lama mimit ba endur nya. Nama kebuah? Sida iya diau lama mimit ba endur nya. Laban Jesus ngambi peluang begulai enggau orang dia lalu maptisa sida iya. Sempai Jesus datai, pengawa maptisa orang endang udah dulu dikereja iya nya John Pemaptisa, lalu John mega sigi udah bisi murid ke nitihka iya sebedau Jesus datai. Lalu maya timpuh nya mega orang Israel endang udah ngelala John Pemaptisa. Iya nya dalam kereja pengawa iya nuchi diri ke lai nesal ati ke dosa sida. John endang udah dikelala iya nya orang mayuh laban John nya ke ngepun pengawa maptisa orang maya timpuh nya. Taja John Pemaptisa ngepun pengawa maptisa orang, Sebedau Jesus datai, amat meh iya orang ke dikirumka Allah Taala mai berita manah pasal Perintah Allah Taala, ngasuh orang nesal ati ke dosa ngelengkaka dosa, John Pemaptisa enda kala ngerunding diri lebih ari Jesus. Laban John Pemaptisa ngelala pemeri peluang ke endang datai ari Allah Taala. Semina Allah Taala siko aja Iya ke dikemuliaka. Nya alai rambai jako ke pagi tu ke debai aku, iya nya. Iya enda tau enda nyadi besai, tang aku nyadi mit. Iya enda tau enda nyadi besai, tang aku nyadi mit. Keterubah, kitai deka meda ari ayat 22 datai ke 30. Iya enda tau enda nyadi besai. Nyadi utai ke dikemerat tauka keutamaan belabuh ari ayat 22 datai ke 26. John Pemaptisa iya berasai gaga ati enggau pemujur pengawa iya. Tau peda kitai ba ayat 23. John mega maptisa orang di Anon semak Salim, laban menua nya mayuh ai. Orang lalu majak datai lalu dibaptisa. Tu meh bala menyadi timpuh ke munchak ministri iya nya pengawa John. Ba kemunchak ministri pengawa John Pemaptisa tu mega, ministri Jesus baru belabuh. Bala murid John mega meda iya nya perubahan alai orang mayuh datai ngagai Jesus minta dibaptisa. Nyadi ministri John Pemaptisa, kitai meda iya deka belubah-lubah iya nya dilindung oleh penampak ministri Jesus. Nama kebuah? Laban kitai meda baka ni murid ke nitihka John Pemaptisa tu tadi meda perubahan ke nyadi. Sida iya tu tadi ngasai terancam ba pemujur pengawa Jesus. Sida iya takut diri empu enda popular agi. Nyadi kitai meda ba bacha Injil kitai ke sehari tu. Indah orang ke bisi pengarap, orang ke manah mega ka cemelang, bepekit ka cemelang. Enda pia. Semua kitai endang ka mujur. Nadai orang enggai mujur. Indah dalam pengawa Tuhan, dalam ministri Tuhan kitai meda dalam konteks ayat tu, sida iya mega enggai alah ari pangan diri. Peda kitai baka ni orang ke manah, orang ke arap tau lenyau fokus sida iya ba ministri Tuhan. Kati ke kitai ke sehari tu? Berapa penyuah kitai bala menyadi? Bapa penyuah kitai ngereja pengawa ke baka tu? Nya kebuah murid John Pemaptisa datai ngagai John meda orang mayuh ke datai ngagai Jesus lalu sida iya bejaku, ko sida iya. Ba ayat 26 kitai tau meda. Pengajar, orang ke dikenang nuan bisi ditu maptisa orang, lalu semua orang bela datai ngagai iya. Kitai meda jaku bala murid murid John Pemaptisa. Bala murid tu bisi asai chemburu ba pengawa Jesus maya timpuh nya. Kitai meda ba ayat 23 tu, maya John maptisa orang ba ba Anon semak Salim. Ditulis dia iya nya orang lalu majak datai lalu dibaptisa. Ayat 23b. Ba ditu kitai terang deh meda orang sigi agi datai ngagai John Pemaptisa minta dibaptisa. Taja pen Jesus udah datai, orang agi datai minta dibaptisa John. Tang sida murid tu tadi tegal ati sida iya tu tadi chemburu, sida iya jealous, sida iya nyebut jaku baka tu. Semua orang, ku sida iya, semua orang datai ngagai Jesus. Bisi berati kitai ayat nya? Endang terang fokus bala murid tu tadi. Sida iya semina berundingka pemujur diri empu. Tang sida iya enda berundingka ministri Allah Taala, lenyau fokus ba ministri Allah Taala. Uji kitai meda konteks bacha kitai sehari tu ba nangkanka ayat tu bala menyadi. Kitai asai nyamai dalam ngereja pengawa Tuhan. Lebuh utai nya endang nitihka guna kitai, endang nitihka deka kitai, ati kitai. Tang kitai susah, pedis ka nerima perubahan ke bisi diasai kitai udah ngena. Pedis ka nerima perubahan ba sentang utai tauka pekara ke udah ngenyamai ke tua. Baka John Pemaptisa, iya ngajar pasal pesan nesal ati. Iya maptisa orang, iya deka madahka pasal penatai pengelepas Messiah, Jesus Kristus. Nyadi penatai Jesus maya timpuh nya, bala menyadi, endang patut disambut enggau ati ke gaga ari bala murid John Pemaptisa. Lebuh sida iya meda penatai Messiah, tang sida iya enda baka nya. Sida iya takut perubahan. Sida iya asai chemburu. Nyadi sida ngingatka ditu, bala menyadi. Bala murid John Pemaptisa sida iya enda ingatka utai dikemerat, utai ke nyadi fokus, utai ke nyadi keutamaan, utai ke nyadi prioriti dalam ministri. Iya ke bendar kitai ke amat ukai ngereja pengawa ke ungkup kitai aja. Dalam pengawa Tuhan, kitai endang ngereja pengawa ke Allah Taala. Amen. Nya amat meh kitai ngereja pengawa ke Allah Taala. Tang sebagai anembiak Tuhan ke disebut raban orang ke arap, raban orang Kristian, kitai mega patut sama begempung. Kitai mega patut sama besaum enggau pangan diri dalam Tuhan. Awakka kitai sama-sama bela ngereja. Sema bisi penanggul, penusah, penguji, pengemar, kitai sama-sama bela nanggung penusah, pengemar nya. Kitai sama-sama mega gaga. Kitai sama-sama mega nyukung dalam pengawa Tuhan. Awakka nama Tuhan Allah Taala dikemuliaka. Nyadi kedua, utai ke dipeda kitai ba ayat 27 datai ke 30 iya nya privilege, keistimewaan. John Pemaptisa sigi nemu bagi pengawa iya dalam ministri taja pen bala murid ditu tadi lenyau fokus ba ministri. John nyaut bala murid iya lalu nerangka sida. Ku John Pemaptisa, Nadai orang ulih nerima utai enti Allah Taala enda enda meri utai nya. Lalu John mega nyebut, Aku ukai Kristus, ku iya, tang aku udah diasuh datai dulu ngagai iya. Nyadi ba ayat 29 mega kitai meda, ko John, Nya kebuah ati aku pemadu gaga. Nyadi ukai enggau chemburu, ukai enda lantang ati, tang gaga ati ba pengasai John tegal iya udah diberi privilege, tegal iya udah diberi keistimewaan dikena Allah Taala ngereja pengawa iya. Nya kebuah John madah ati aku pemadu gaga, ku iya. Bisi kitai beratika jaku tu, Ati aku pemadu gaga, lantang ati, sukacita. Jauh ke ka chemburu, ka mut-mut. Nadai mantah pengawa Jesus. Tang John gaga ati ba privilege keistimewaan ke diberi Allah Taala. Kati kitai bala menyadi? Kati ulih kitai gaga ati? Kati ulih kitai gaga ati ke pengawa orang? Kati kitai ulih meda orang ke bisi peluang megai pengawa ke udah dikereja tua suba? Kati kitai bisi gaga ati nyukung pengawa orang ke baru? Kati kitai bisi gaga ati meda pengawa orang ke baru tu? udah ngereja pengawa kitai. Belajar meh. Belajar meh kitai baka John Pemaptisa, gaga ati meda pengawa orang bukai ke nampung pengawa kitai. Nyadi John mega ngasaika ministri nya privilege ba iya. Privilege ngereja sebarang utai ke deka Tuhan kereja iya. Sereta ngereja nya enggau lantang ati. Tu meh baru reti iya baruh ati. Baruh ati ke amat. John Pemaptisa nadai ngasai penanggul tauka ngasai diri empu iya techabar meda orang mayuh datai ngagai Jesus. Enda hairan nama kebuah Jesus nyebut pasal John Pemaptisa ulih peda kitai ba Matthew, Injil Matthew bagi 11 ayat 11. Ko Jesus besaksi madah ke bekeni John Pemaptisa tu, Enggau bendar aku madah ngagai kita, ari semua orang ke udah diadaka, nadai siku ke besai agi ari John Pemaptisa. Nadai siku orang ke besai agi ari John Pemaptisa. Kitai meda jaku Jesus empu. Meda John tu siku orang ke chukup baruh ati. Pemaruh ati John ukai dikenang tegal iya mayuh maptisa orang. Tang pemaruh ati John tu tadi iya dipuji, iya dikenang laban John Pemaptisa ngembuan ati ke baruh ati. Tegal ati iya ba pengawa ke dikereja iya enggau asil buah kereja John ari pengidup iya. Nya kebuah John mandingka pengawa iya baka pengapit laki ke ditikah. Peda kitai ba ayat 29 aku macha ke kitai. Lelaki ke ditikah nya meh orang ke bempu bini. Pangan lelaki ke ditikah ke bediri semak iya lalu ninga iya. Gaga ati ninga munyi nyawa iya. Nya kebuah ati aku pemadu gaga. Nyangka sekeda kitai bisi pengalaman, pengalaman nyadi pengapit ngagai pengantin. Lalu kitai mega enda kala ninga jerita orang iya nya pengapit tu tadi luba-luba ari pengantin, ari pasangan pengantin enda pia. Laban pengawa pengapit tu tadi iya sigi nyaup ba utai ke patut ba pasangan pengantin. Nya alai John nyebut jaku tu ba ayat 29, awak ke semua orang maya timpuh nya meda lalu fokus ba pengantin, iya nya Jesus Kristus. Ukai fokus ba iya. John gaga ati meda orang ngelala sereta datai ngagai Jesus. Nya kebuah terang ba jaku John ba ayat 30, Iya enda tau enda nyadi besai, tang aku nyadi mit. Uji kitai nukar jaku Iya tu ngagai Tuhan Jesus. Uji kitai nyebut jaku tu diatu ba runding ati kitai. Tuhan Jesus enda tau enda nyadi besai, tang aku nyadi mit. Haleluya. Nyadi poin kedua, aku nyadi mit. Iya nya pasal kedudukan. Pasal kedudukan posisi kitai. John Pemaptisa. John nyadi seruan Allah Taala ke dulu mai pesan perintah ngasuh orang nesal ati ke dosa ngelengkaka dosa sebedau Jesus ngepunka ministri iya. Pengawa iya penting. Pengawa John penting laban John nemu diri empu ukai Messiah, ukai Juruselamat. Tuju, goal, John ba pengidup iya, iya nya ngamatka ministri Allah Taala ke diberi ngagai iya enda ngira dalam nama-nama keadaan, nemu nya idup tauka merinsa. Laban John meda ba ditu, ba runding ba pengidup iya, iya enda meda status. iya dikelala oleh mensia mayuh. Tang iya semina orang ke dasuh Allah Taala, seruan ke dasuh Allah Taala mai mensia mayuh datai ngagai Jesus, Pengelepas, Messiah ke dianti orang. Kitai meda ditu chukup baruh ati John ngelala kedudukan iya empu. Kitai Kristian mega bala menyadi patut respon. Kitai patut ngereja utai ke dasuh dikereja kitai. Anang mega kitai terlalu telunga-lunga ngiga utai ke manah enggi diri empu aja. Tang awakka kitai fokus dalam ministri Allah Taala, pengawa Tuhan. Nyadi kitai meda ba jaku John, mesej John mega enda kala berubah. Pasal Jesus Kristus. Taja pen pengawa iya mujur, taja pen pengawa iya ba dalam kemuncak ministri iya, John enda kala enda ingat mesej Allah Taala ba iya. Ji kitai meda ba bagi satu ayat 29. Ko jaku John. Ko jaku disebut Injil John ba ditu. Ari siti John tepedaka Jesus mansang ngagai iya. Lalu ko John bejaku, Peda kita, nyin Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Nya ari bagi satu ayat 29. Lalu ba bagi tiga ayat 39, John mega nyebut barang sapa arapka Anak, bulih pengidup ti muram belama iya. Barang sapa enda ngasika Anak, nadai bulih pengidup tang deka natka pengeringat Allah Taala. Nyadi kitai meda jaku John pasal Anak Domba Allah Taala, pasal Jesus enda kala berubah. Nya alai kitai meda John Pemaptisa tu tadi, iya nemu ba pengawa diri ke dikena Allah Taala. Iya nemu diri empu dikena Allah Taala dalam ministri Tuhan. Reti nya ministri, kitai nemu endang pengawa ke mai semengat jiwa orang diselamatka ngagai Jesus Kristus. Baka ni kitai nemu jaku ari John bagi tiga ayat 16? Tegal pengerindu Allah Taala, tegal pengasih Allah Taala, nengah Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ke udah parai ba atas kayu regang lalu angkat idup baru, nyadi pengelepas ngambika tiap iku orang diselamatka lalu bisi pengidup ke meruan belama iya. Tu meh salvation, pengelepas, keselamatan ngagai tiap iku kitai ke sehari tu datai ke belama-lama iya. Nyadi kitai mega meda awakka semua orang tu tadi nemu Jesus nya jalai pemendar enggau pengidup. Awakka orang mega ngelala pengerindu Allah Taala dalam pengidup tiap iku kitai sebagai orang ke nyadi anembiak Tuhan, orang Kristian. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, awakka kitai minta Tuhan Jesus ngubah kitai. Awakka kitai minta Tuhan Jesus ngubah ati kitai baruh ati baka John. Nyangka tu meh peluang kitai bala menyadi dalam timpuh musim Lent tu. Dalam pejalai pengidup rohani kitai dalam timpuh tu musim Lent, awakka kitai ngena peluang tu ngubah diri empu. Ngubah ba utai ke agi nekul pengidup kitai. Utai ke agi nyadi beban ba pengidup kitai ke diatu. Kena meh peluang tu lalu bai semua nya dalam sampi enggau bepuasa. Awakka kitai tau meda dia meh ministri Tuhan ba menua kitai. Awakka kitai ulih meda dia meh ministri Tuhan dalam sebilik kitai. Awakka kitai ulih meda dia meh ministri Tuhan ulih ngubah dalam pengidup pengawa gereja kitai ke sehari tu. Awakka kitai mega ulih meda pengubah ngembuan ati baruh ati baka John Pemaptisa. Ngagai kitai ke udah besanggup ba mua Allah Taala, tentu kitai deka mansang sereta meri asil ke manah. Nyadi nitihka tema gereja kitai, ngambika semua orang ngelala Jesus nya pengelepas nya ke tema kitai ke taun tu. Awakka semua orang ngelala Jesus nya enggau pengelepas kitai. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, awakka kitai sertai nyebut jaku tu, Tuhan Jesus deka enda enttau enda nyadi besai tang aku nyadi mit. Tuhan Jesus enda tau enda nyadi besai tang aku nyadi mit. Jesus must become greater, I must become less. Sampi semua kitai. O Allah Taala Apai kami ke bekuasa, Nuan ke dipuji ke disembah kami. Nuan ke pun pengidup tiap iku kami mensia. Terima kasih ke Nuan Tuhan ke saritu ari minggu. Alai kami ulih ninga ke jako Nuan. Enda kira dini alai sebarang endur kami maya timpuh tu Tuhan. Tang kami pechaya jako Nuan tu udah meri kami inya muka ati runding kami pasal pengawa John Pemaptisa. Tuhan, saritu kami datai ngusung Nuan. Laban kami ka nitihka Nuan. Laban kami ka berubah baka John Pemaptisa. Ubah meh kami dalam pikir runding utai ke agi nekul kami Tuhan. Awakka utai nya dilengkaka kami. Tang iring meh kami enggau kuasa Roh Kudus Nuan. Kuasa pemaik, kuasa pengerindu, kuasa ke tau ngasuh kami betatika pangan diri, betatika gereja kami, betatika ministri Nuan Tuhan. Saup kami Tuhan Allah Taala Kapai. Terima kasih ketegal jaku Nuan ke sehari tu. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Nyadi diatu aku enggau basa ngangauka padri kitai mai kitai dalam sampi pengibun. Aram kitai diau jenuh, awak kitai berembung dalam ati, iya nya numpu runding kitai ngagai Tuhan. Besampi kitai. Allah Taala Apai kami ke Pemaruh Kuasa, ke udah dikelala kami dalam Jesus Kristus. Kami gaga ati lalu meri puji terima kasih pagi tu laban kami ulih bepeluang iya nya besaum lalu ninga jaku nuan Tuhan dini nalan kami. Terima kasih Tuhan ke pengidup sehari tu, hari ke baru ke diberi nuan. Enggau semua berekat ke endang udah di ditaga ke nuan ngagai tiap iko kami. Terima kasih Tuhan nuan udah datai ka dunya tu lalu nyadi ka juruselamat kami. Tuhan pagi tu kami datai ukai ke mandang ka pemadas tauka pengelurus diri empu tang kami ke datai tu endang ngaku semua dosa kami. Utai ke dikereja kami ngelaban Tuhan ngelama tu ke udah. Tuhan datai meh nuan, nilik mansik ati setiap iku kami. Ti kami bisi saru penemu, saru runding, saru jaku, saru kereja Tuhan, ampun kami. Suchi kami Tuhan, ngambi kami burak baka seleju, ngambika ati kami bisi perubahan dalam pengidup kami. Ngambika ati enggau pengidup kami Tuhan, endang orang ke seruran nemu diri udah diselamatka Nuan, endang udah diempu Nuan nyadi anak ke dikerinduka Nuan. Tuhan pagi tu kami besampika semua nembiak Nuan dini alai sida diau. Ti sida bisi sakit, ti sida bisi enda lantang, ti sida bisi suntuk, datai ngusung sida Tuhan, tegu ati sida, ngambika sida bisi pengadang, ngambika sida enda mudah putus asa, ngambika sida nemu Tuhan bisi campur tangan dalam pekara pendiau pengidup sida besehari-sehari. Iya mega Tuhan kami besampi ke anak-anak sekula ti benung chuti diatu. Nyerahka tiap iku anak-anak kami ngagai Nuan. Dia Tuhan merekatka sida, meri pemansang ke badas dalam tubuh sida dalam runding sida, kelebih agi dalam pemintar sida besehari-sehari. Iring sida Tuhan lebuh sida iya chuti tu ngambika sida bisi masa ke chukup manah tau segulai besaum enggau sebilik sida lebih agi rapat. Tuhan kami besampi. Iya nya ke pengawa gereja nuan. Dini nendur tauka nama langgur pengawa ke udah dilanggur ba Gereja Methodist Iban Bandaraya Kuching. Kami nyerah ke bala komiti, nyerah ke semua iya nya raban-raban agensi nuan gerempung dalam gereja tu. Ngambika nengah nya nuan Tuhan ngena iya nya tiap iku sida nyadi keresa nuan ti idup, ti tau bejaku. Ti tau ngereja utai ngena runding, ngena tubuh, ngena masa sida. Tuhan pagi tu kami besampi mega, iya nya ka menua kami. Kami meri terima kasih Tuhan nuan semampai meri menua kami badas, menua kami aman. Nya alai kami nyerah baru awak ka semua pengawa dalam menua tu meruan diberekatka nuan dalam asil. Dalam pemintar rayat di menua tu ngambika pengidup meruan tan, pengidup meruan chukup diberekat nuan Tuhan. Pia mega Tuhan, pagi tu kami besampi iya nya ke pekara ke nyadi ke ngirauka kami iya nya penyakit tauka virus Covid 19 tu. Tuhan kami nemu nuan ditu. Nuan endang sigi enggau semua kami. Nuan champur tangan nuan meda keadaan. Kami nyerah Tuhan awakka dalam semua utai tu enda ngasuh kami bangat takut, enda ngasuh kami bangat irau, laban kami ingat jaku nuan ba Roma bagi lapan ayat 28, iya nya madah semua utai nya nyadi ka pemadas iya. Nya alai Tuhan kami nyerah awakka nuan ngelikunka pendiau siku-siku kami. Beri kami tubuh ke kuat. Enti budi kami ke kuat ngambika kami ulih tan, iya nya ulih nerima tauka ulih nulak semua virus nya ba sekeliling kami ngambika kami sampai gerai kering baka selama. O Tuhan kami besampi mega iya nya nyerahka raban-raban nembiak nuan dini nalan sida diatu. Berika sida kekuatan, beri sida pengering lebuh sida nunga penusah. Berika sida Tuhan peransang ngambika pengidup sida enda seruran deka nemu iya nya sida enda kediri enda nengali. Sida tetap bisi nemu Tuhan enggau sida belama. Nya alai kami minta awakka pengasih nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan kami, pengerindu Allah Taala. Enggau penyaup Roh Kudus merekatka semua kami, lalu ngibun kami kenyau ari pagi tu datai ka belama lama iya. Amen. What a beautiful name.